mu Burundi ikintu jewe ngayira abantu bose nabayaga kajamwo ni ukuntu muri bo bashobora kubona uwitwa umukozi w'Imana akoze amafuti mugabo ntibemere kudoma k'izina ry'umuntu yakoze amafuti. Ozi iyo yaba atagiye mu byo kubatizwa ntabwo nari kuvuga yuko yaseruye amabere. Mugabo kubera ko yagiye kubatizwa amaze kuja kubatizwa bisubira ko ari guhinduka kerekana karorero keza ko yahindutse. Mugabo amaze kugenda kubatizwa yaje muri public y'abantu bose babibona yifata foto amatako iteko riri hejuru ibera agomba fyunduke aserukire mu kirere mu buryo bwo gukizwa. Turazi indero iranga abantu bavuga yuko bakijijwe. Chris Ndikumana mupfa ko hari akantu yigeze kugukorera muri in the past ntimupfa yuko yoba ari Illuminati. Uduhereye ngaho rero ugacubwera muri bijya bintu bijanye n'ibyo gukorana na Illuminati uburyo abikoramwo urabona ko avuma mu gihe yakoresheje ibikorana. Kuko je narigeze mbere kumufatana amavuta ndakubaza uvuze wewe mupfa yuko ari Illuminati. Ugiye kuraba muri bino bintu by'ibikorane je hari amavuta nigeze kumubona na mbere ariko arisiga ndamubaza nti aya mavuta uri kurisiga asuku yavuye mbona atanguye kurakara no gushavuka. Ayo mavuta akoresha rero muzogende murabizi yuko Chris Ndikumana kenshi na kenshi akunda kuba ari mu rushengero ruri mu Kigobe. Muri ubwo rushengero ruri mu Kigobe nturenza abantu amajana 3 cyangwa amajana 4. Buri gihe ariko arigisha nta bantu uzobona batonze bajyanye umuntu agwaye ati nibamusengere. Muga mu gihe cy'igikorane kubera ko aba yisize ya mavuta abantu bazobomoka na stade yuzure. Uri muri Amerika ari Bujumbura igihe atisize amavuta urabibona igihe yisize amavuta urabibona. Ndabibona. Ubibona gute? Ejo bundi barateguye Best Influencer Award. Ariko nicaye saa 5 z'ijoro nako saa 4. Yes, the idea is good ariko abarundi vraiment mudutegurira ibintu vyiza mushireho amastandard aba bastare bacu namwe mu setting standards. So nubona ukuntu twe dutegura ama event, that's why turabanyuma. Genda bivugira aho uzorabe mu Rwanda bakoze event. Yego. Ama image asohoka ukuntu abameze usanga bageze kuri niveau yo baheba bagenda muri Nigeria. Yeah. You know. Ariko twebwe uzorabe niyo bakoze Miss Burundi. Yeah. Uzosanga udustage ari utw'uburofa. Yeah. Award batanze ni ya 3 million. Yes, bakunzi ba Yaga Civile kandi abakazongera abashinzwe kwese mukomeje kudukurikira wabera no mu gishusho cyiza cy'u Burundi wabera media Rwanda kugira ngo big up son and don't give up. Yes, ntabwo yo kwiganira iminsi yose ndakubwira ngo ntucike intege. Gucika intege ni intambwe imwe isubiza inyuma. Gucika intege ni intambwe imwe ituma umuntu aja mu bukene nabwo murabizi ko si byiza ko umuntu akena kandi yarafite amaboko akwiye. Hariho n'abantu murabona mu gukora ibintu byabo biteza imbere kandi ugasanga ntibafite amapata akwiye. Nawe niba ufise ibintu bikwiye ntucike intege. Ego uyu mwaka bishobora kuba bitagenze neza ariko umwaka utangura ndizera neza ko bizogenda neza cyane. Kora cyane, senga Imana, ibisigaye wizere ko bizogenda neza cyane. Yes, ni minyona dora Yaga TV minyone di monde kambaze nakire abatumire banje. Fresh sana. Thank you. Mpere kuri Chimamanda Moses. How are you? I'm a fan. Mama, I'm a fan, mama. But uri mama. Miye? Jewe? Ndi gikobwa ciza. Ikobwa. Mu gifaransa bavuga mère, fille. Fille. Fille, okay. Thank you, fille. Mugabo toutes les filles sont des femmes. Mugabo je sinzi. Okay, merci fille. Merci. Karibu cyane rero Yaga Tech. Okay, reka nakira umubosi wanje nawe ariwe Yaga. Abantu mama mumbaza ngo none ngo yitwa Yaga. Yes, bien sûr. Izina rya entreprise yawe ryoshaka rikaba ni ryawe yitwa Yaga. Mugabo hari indi yitwa Freddy. Reka nawe tumwakire mu mashi menshi cyane. Ndaramukije abakunzi ba Yaga Tech. Turabakunda. Nimwe mutuma
tuba motivated tubaha ivyo tubaha. Merci sana, tukaba dutumiriye abatarakora subscribe gukora subscribe, hama Yeah. abasanzwe bakurikirana ibiganiro vyacu muze muragira share ama comments. Turi ngaha ku bwanyu, turi ngaha kugira ngo tuze tubaha ibiganiro biryoshe, ibiganiro mukunda. Kandi iyo ibiganiro vyacu vyarabwe turaba motivated. So thank you Mignone kumpuza na Chimamanda Moses. Yeah. Okay. Chimamanda. Yes. Bon, jewe hari igihe nibaza ngo bon twari twabivuze kujya kuntu umuntu avuga ati bon wabivuze ngo guhera muri janvier gushika muri ubunye bwa mbere twari dufitanye udutiko mugabo ubunye umwaka urangiye neza. Mbega wewe nk'umuntu aba abona ibintu canke umu analyst yoba yanaliza akavuga ati ego vraiment ndabiravye hari umwende ndabibona kandi ugasanga kubibona niko biri. Ku bwawe niki dukwiye gukora kugira ngo twege twameriyore nk'abajournaliste canke abantu bari kuri izi mbuga surtout abakobwa? Okay, icyambere abakobwa mugenda murahura n'ibibazo bitandukanye bivanye n'abantu muba mugiye gukoresha ibiganiro. Hari igihe mushobora gukoresha ibiganiro ibisambo by'abagabo bikubwira biti nagushimye nagukunze ngomba ko tugabana kariya ko munsi ibyo nimuze mu navyo ntibikura byo biruzuye n'ubwo biraturaba. Yeah, I know, but icyo kigerageza imbere yawe ntabwo kibura imbere yawe cyo kigerageza, ariko umenye uti ndi ku kazi sishobora gukomeretswa n'iki kintu kubera n'ubandanya akazi kazakugeza ahandi hantu. Nayo mu bagabo benshi bo batekereza iby'uyu munsi gusa ntibatekereza bya kazoza kiwawe. Ni nka kujya muri nk'abantu benshi nk'abakobwa bahora bagenda kuryamana n'abagabo buryo uzugenda uraba abakobwa benshi baryamana n'abagabo ntabwo bigera baba bakiri. Ni kubera ko urya mugabo akugaranira ahantu aguha akantu gusa gatuma uryoherwa mugabo atahantu agomba kukugeza cyane bro. Yego, so iyi ni problem. Ikindi kintu cyo kigira kabiri, wirinde guhengamira ku ruhande rw'umufana kuko turamaze kubona amajournaliste benshi bakunda guhengamira kubo bafana bigaca bituma uriya muntu bahengamiye ko yarafise hari uwundi badahengamiye ko yarafise abafana ugaca batakaza. Ariko umujournaliste ni uguhuza bose akabaza bose akarabaho ikibazo kiri hanyuma bisigaye abantu bakihitiramo. Icyo nisho mbona ko gahano terera. Chimamanda Moses uri umuntu wanje, ukora ibiganiro byinshi cyane kuri Facebook uri umwami. Thank you. Ariko ndafise ikibazo kimwe. Yeah. Kubera iki ibiganiro vyawe ubikora umango ufise ishari? Kubera iki uba ushavuye? Yeah, it is a good question. Yeah, it is a good question. Kubera ko abantu benshi bama babimbagire ngo ibiganiro nkora umenga birimo ishari. Ni kubera ko ibintu nkora kenshi na kenshi mu Burundi basanzwe batabimenyereye uko mu Burundi rusanzwe turi abantu bafise ubwoba iyo babonye ukoze ku kintu basanzwe batamenyereye bahita bavuga ngo urubahutse. So yo uri kurapinga ibintu bose basanzwe bemera bahita babona yuko umenga uri kubikoreshwa n'ishari, ariko ntabwo ndabikoreshwa n'ishari. Giye mugira ibyo uko Bibiliya ivuga mba ngomba yuko n'umuntu aje kumvuguruza akoresha Bibiliya bataje kuvuga ngo kubera ngo ko ndabikoreshwa n'ishari. Ishari ntantu rigeze umuntu, naho abantu babona yuko ndimo ishari jewe nkaba ndiko ndabikoreshwa n'ishari ko Imana izobinziza. Yeah. So none ego ndabona ko ego nawe uremera ati ibiganiro nkora kweri ndabikora mfise nkuko manga urashavuye. Yeah. None kubera iki iyo niyo nzira ububonamwo ubutumwa bwawe bwashikira abantu canke hariho n'izindi nzira washobora gukoresha kugira ubutumwa bwawe bushikira abantu? Buri muntu bivana nuko yaremye, hari abantu bavuga cyane hariho n'abandi bavuga buke. Je muri kameremere yanje ndi umuntu avuga cyane umenga ndashavuye kuko kenshi na kenshi iyo abarundi uri kubabwira umenga uri kuro uragaza wongorera bahita babifata nk'uko ngo uri kukina comedy.
ni byiza yuko batakisha vuba kumva yuko warakaye rimwe na rimwe bavyumva. Ego reka ngaruke kuri Mignone gato. Mignone aradusezeye, agiye kugenda, kandi vyiza, sinomwipfuriza ngo aguma akora kuri ya gateke, yoba yahombeye igihugu. Wewe uravye uko Mignone yakora ibiganiro, nikihe kintu uvuga ati kiya kintu kweri cyaramunaniye, ahantu ntazi kuhakora ibiganiro, like nikihe kantu ubona akwiye kugira improvement? Je kuri je Mignone nimba ari Mignone barafite n'umugore vyitiranwa mu Rwanda yitwa Mignone nawe. aba bakobwa bacu bo mu Burundi n'abantu bakora ibiganiro umenga bafise ubwoba gato. So birasabwa yuko iyo bari kubabaza ibiganiro mu biganiro bari barakora bashira ubwoba bakabaza ibiganiro bafise intumbero runaka. Ndabitahura kuko bivanye n'imico iwacu Burundi abakobwa b'indero bameze nk'abantu bubaha. Rero iyo ugiye mu kazi ukakajyanamo kwa kubaha muri iki gihe tugezemwo cyo gukorera kuri internet, uzosanga bijya biganiro uri kubikora nabi kubera ko ukubaha cyane. Mugabo ico mbona nuko ngira ngo yagerageza gutinyuka kugira ngo abaze umuntu yisanzuye ico yiyumvamo. Ico nico nabura ngira ngo bakene guhinduramo. Chimamanda ndakubaze ikintu kimwe. Undi bavuga nta nyamba itagira gahonze. Yes. Niki kintu mbaya haga ubona ati ego nubwo ndamwemera ati ibi bintu navyo amaze kuvuga Jesse ndavyemera. Makunteranya n'abantu. Oya ukuri kuravugwa kandi mbaya haga sinibaza yuko vyambabaza ngo nukuvuza ati ngo iki kintu sindacemera. Ndavyemera ivyo nivyo kubera ko Mbahayaga aravuze ati abantu ngahoje bamvuga n'ibintu bisanzwe ati umuntu agomba kuvuga yavuga nimba hari ahantu amanama akadefu. Mu Burundi ikintu jewe ngayira abantu bose na Mbahayaga kajamwo nukuntu muri bo bashobora kubona uwitwa umukozi w'Imana akoze amafuti, mugabo ntibemere kudoma kizina ry'umuntu yakoze amafuti. So iwacu ngira ngo ni bantirumve ko mugabo jewe kuri genda bifata ko koko uhagaze mu kuri emera udome ko n'amazina ndabanka karorero. Uriya apotre no bari prophète Modeste hariya yakoze amafuti yo kuvuga ko itariki 20 kwa z'ukwezi kw'icumi n'amatariki 11 gushize yuko atabantu bazopfa mu Burundi. So Mbahayaga arimo yarabibonye yuko yari mabesha, ariko namanya ikiganiro yakoze avuga ngo ntabwo navuze izina ngo ariko ibyo yigishije ntitwahurije ko mugabisabwa ko adoma ku urutokati yasi ntambara Jean agera abantu bavuga cyane duse kumvuga mu izina kavuga ati kaniki agace kanje ndamureke mugabo ko biri kose abantu baba bumva yavuze. Ico rero nico naje ngira ko abakozi b'Imana bo mu Burundi na Mbahayaga arimo bakwiye guhagarara ko bakavugisha ukuri umuntu yakoze amafuti ati nkurikije uko ijambo ry'Imana ribivuga uyu muntu yakoze amafuti. Koko nyine niko gusa nabona. None sometimes nzambona usanu iyo ariho nk'umuntu akwishuye last time simbizi yavuze ati ngo wewe Chimamanda Moses ngo ni we uri kibwa. None iyo avuze nka kujya we ntibikubabaza? No, ntabwo bimbabaza genda ikibwa navyemera ndikibwa twese abantu kibwa. Tubibwa mu buryo runaka. So Minyo uvugisha ukuri. Chimamanda rumva ego jene ikintu ndamukundira nuko sometimes iyo umuntu amuhaye criticism arayakira akavuga ati ego kweli hajya na decoy. Minyo Chimamanda, what do you think? It is okay kuko muri isi habayeho gucarengingana kurya tuvuga abandi nako natwe batuvuga. Kandi it is okay kuko iyo abantu bariko baracarengingana bituma abantu baza guhigira byinshi bakaraba ufite ubwenge ubutabufise.
Mhm. yo kandi bituma n'abantu baza kuraba ngaho ibiganiro bikaba biraryoha rimwe na rimwe muri iyi si iki gihe Mhm. tubayemo abantu benshi bafise ama stress so Mm. bafise ama stress ni ngombwa ko tubaha akantu kugira ngo kabe karabasamaza babe baribagira ama stress amwamwe. Mm. yeah So none ibiganiro wewe ukora rake ushaka gushika kuki? Ibi biganiro nkora ni uko muri twebwe harimo abantu babesha nk'uko hariho umuntu azavuga ati zana ibihumbi 10 nzocenda kungukira 20. Iyo umuntu akubwiye ngo zana ibihumbi 10 cyenda kungukira 20 utakoze ata business yawe wasizeyo, uyo muntu aba ari umubandi, aba arimo abesha abantu. yeah So niyo mpamvu rero ubona je cyo ngomba gushika ko no kuburira abantu ntimuhendwe ngo mwibwe muri ubu buryo. Tugiye kuraba iwacu mu Burundi abantu benshi bakunda gufatira ngo kwijambo ry'Imana. Abantu mu Burundi burya barumva Imana kandi baremera Imana. yeah Iyo abantu baje ngaho bitwaza ijambo ry'Imana, abantu benshi batangura kujugumira bakavyemera bakabyakira kubera bumvisemwo Imana. Mugari bamenye yuko urya muntu wasizemwo Imana ko ari umubandi. Urumva mu bisanzwe no kubaburira kugira ngo ntibibwe. Jewe muri kamere yanje mu muhamagaro wanje nukubona ibintu byabaye nabi cyane nkabivuga nkongera nkatanga igitekerezo impamvu bijya bintu byabaye bibi cyane nico bashobora gukora kugira ngo bibe neza. Number one, muri So twebwe nagujiriyemwo wewe urumva uvuga ati impano yo kuvuga ivyiza je ntayo mfise. ntawe ufite. Urumva ubona mu mwijima gusa. Mbona ahantu abantu batinyiye kuvuga. donc uvuga ibyo abantu batinye gusa. Batinye kuvuga. Ibyo abandi bokwa presse we ntibikuraba uvuga ibyo abantu batinye. Yes. Aho rero ndagutahuje nakwijana. So niyo mpamvu rero ngaho ukora usanga kenshi na kenshi ndiko ndabikora ugasanga nabo bagomba kushira mu muhamagaro ntarimwe. Yeah. Buri muntu afise umuhamagaro. Jewe mbeshe ndakunda umuntu aza ambeshuza. Ariko kenshi na kenshi sinzokunda kubona umuntu azambeshuza. Nkunda kuza kubona abantu baza bantuka. Iyo ntutse ntubumbeshuke. Mu kumbeshujwe no kuvuza uti kino kintu hano wabeshe. Yeah. So that is why ariko bwana Chimamanda Moses nawe hari akantu kuye guhindura. Nk'akarorero ariho ivyiza biravugwa kandi iyo umuntu akiri ku isi ni vyiza tukamuha amashurwe. Urumva sinzi mwe ko biza bibashikira. Ariko oya ariko tego ntagushire mu ijambo kuri kano kantu. Twese turafise amakosa nkuko nari nabivuze twese. Nta mweranda ariho. Jewe ikintu nanga nuko abantu bigira beza imbere y'amaso y'abantu ariko buri gihe bakaguma basubiramo ya makosa nyene bagaca baza imbere y'abantu bakavuga ngo aya makosa ntukayakore mu gihe bo bariko bakora ya makosa bariko barakuza. Yeah. Niyo mpamvu kenshi na kenshi uzobona niyibanda ku bantu bitwa abavuga ijambo ry'Imana gusumbya ku bastari ku basani ku bantu b'ubuzima busanzwe. Nk'akarorero uyu hano Minyoni yavuze uriya mukobwa bita uriya wundi ejo yaseruye amabere Ozi iyo yaba atagiye mu byo kubatizwa ntabwo nari kuvuga yuko yaseruye amabere. Mugabo kubera ko yagiye kubatizwa amaze kuja kubatizwa bisubira ko ari guhinduka kerekana karorero keza ko yahindutse. Mugabo amaze kugenda kubatizwa yaje muri public abantu bose babibona yifata foto amatako iteko riri hejuru ibera agomba fyunduke aserukire mu kirere mu buryo bwo gukizwa. Turazi indero iranga abantu bavuga yuko bakijijwe. Ivyo bintu nivyo rero cyangwanye iyo yitwe mu pagani atakijijwe atagiye mu byo kubatizwa cyangwa byerekana muri publique cyangwa iyo ndabona hari umuntu abimpaye mu ibanga ati sheri wanje ngibi byo anyeretse ntabwo nari kumupublika kuko iryo nibanga ry'abantu babiri. Mugabizanye muri publique kandi yarabaye karorero kabandi bantu yuko yakijijwe ibyo bisabwa yuko nari kubivuga kuko nawe yabasize muri publique. Chimamanda Moses reka ndakubaza akantu. Sinzi ko ukunda kurorera nk'agapira soka. Nta mupira nkunda kurorera. Ni uwuhe musitari wemera ku isi? Nta musitari n'umwe nemera ngaho ku isi. Nta muntu n'umwe wemera ku isi? Nta uriho. Uremera Imana? Imana ndayemera. Okay, kuba we uvuga ati Imana irakomeye ntibikuryohera?
birandyohera gose cyane. Okay, ofete kwisi je hariho akantu mba mbona tuba dukwiye gukora. Urumva wewe ku ruhande rw'iwawe, reka tufate nk'ubu nka jewe hari igihe nza nibaza ati kubera iki nka Cristiano Ronaldo atavuke mu Burundi, canke nk'abo nk'abarya tumva ngo wa musaza ba Mandela atari abarundi. Ofete kuri jewe mba numva ati iyo umuntu ari icyamamare cyangwa umuntu akora ibintu bikazekaze ni vyiza tukamuha amashurwe. Je kuba nka twavuze Mbayahaga kandi aherutse kuvuga kuri Chris Ndikumana, kandi nawe turazi Chris Ndikumana muzinanye muri vyinshi kuvyo tumva. Kuba Chris Ndikumana ari umurundi birakunezera cyane gose. Okay, Chris Ndikumana turumva birakunezera kuba ari umurundi, bikunezera kubera ivyo akora cyangwa kubera iki wumva ati urishimiye kuba ari umurundi? Binezera nk'uko ari umurundi, nk'uko twese turi abantu muri rusange dukwiye kunezerera niko. Okay. So ko twama tubona umutwika mufike Na watu kubera ko benshi bamuhayagize nawe ari kumutwika tu. No, ibi bibazo nabyishuye keshi. Nejo hari ikinyamakuru ngaha mu Burundi nzo bivugaho, ndibaza numvise ko bandonde ngaha ngo hari ikiganiro tugomba ko dukorana. Chris Ndikumana ntabwo namuhora ubusa. Mu majambo make je Chris Ndikumana twarakoraniye kirekire. Bijya bintu byitwa ibitangaza nkabona ngaho ariko arabikora. Mugabe igihe twagenda mu bantu bagwaye bafise ikibazo nkamubwira nti kuri yo wamusengera abantu tukabona ama audio aza muri telefone. Kwanza reka ndabitangure gatoya kugira ndavuge neza bigoroye. Ijambere je nagiye kwiga ngaho muri Kenya, ndangiriza kaminuza muri Kenya aho bita muri Rongai muri Nairobi. Nkurirayo n'abazungu, hanyuma n'abazungu tumaze guhurirayo ngaho ngaruka i Burundi mpejeje amashuri muri 2012. Abo bazungu hagera igihe bategura kuza kundaba mu Burundi ari je wenda bazanye. Bahura n'umugore w'umurundi kazi aba muri Amerika. Bamubwira bati tugomba kuja mu Burundi kuza kuramutsa umuntu wacu ari mu Burundi ari we Kimamanda Moses. Na mugore w'umurundi ababwira ati nanjye ndafise musaza wanje w'umurundi aba mu Burundi, hari ibintu noshobora kubaha kugira ngo mumushirira. Uwo muntu yaba mu Burundi, musaza w'uyo mugore bamita Joyce Ndongozi, yari umukameramani, uyu musi aba muri Canada, umuhungu we baheruka bamurasiye muri Canada amusore voda. Uwo Joyce Ndongozi yari afise umugenzi wiwe bita Apotre Sibomana Kevin. Amubwira ati hari abantu b'Imana baje mu Burundi, jewe ngiye kubaraba nkuko nawe uri umuntu w'Imana uza kuza tugende kubaramutsa. Apotre Sibomana Kevin atumira ko Chris Ndikumana kuko barabagenzi bagere kuraba abo bantu bitwa ko ari abakozi b'Imana bavuye hanze baza mu Burundi. Amaze guhagera je basanga Chris Ndikumana na Sibomana Kevin, basanga jewe turi kumwe nabo bazungu. Uko mwabonye amafoto turi kumwe na Sibomana Kevin, turi kumwe na Chris Ndikumana. After that je ndani sanzwe nyoboye ishirahamwe ry'abagendana ubumuga bwo gutumva muri East Africa. Nkahongera nkabayobora no kuri Efara no muri mu Kamenge aho bita kwa Jason hariya mu Gasenyi. Chris Ndikumana amaze kubyinjiramwo acagomba gufata association yanje ngo ayishireko. Bigira yuko agomba gufasha abantu bagendana ubumuga bwo gutumva mugabo agomba kuyishirako. Narifise n'umukobwa ngaho dukundana yaba mu Kinanira bita Onera ahari ngirangarabizi no Mex wanje. Umunsi umwe ndamwunguruje Chris Ndikumana nturuka inyuma acafata foto arungikira abo bazungu avuga ngo mbonye Kimamanda Moses ahetse umukobwa. Ku muntu yamenye Imana ivyo nta mpamvu yari kurigwera bikora. Kuko abazungu bari basanzwe babizi yuko uyu Orunera yari umusheri wanje, birazwi cyane hesha aho nanyuze. So ivyo bamaze kubigira uko mbona yuko Chris arengere n'abazungu barabimbwira bati yarengere. Mu nyuma ngira Augusta y'intuze y'imoto, iyo moto yangiriye Augusta mu Cibitoki aho bita kujya Kanyoni. N'abazungu babwira Chris Ndikumana bati genda turabire Kimamanda Moses yagize Augusta. Amaze guhagera yahasanze umudiregiteri wanje mukuru yayobora abagendana ubumuga bwo gutumva yitwa Fabien Habis. Abantu benshi baramuzi uwo mugabo n'umudiregiteri w'abatumva n'umuragi runini yagwinda.
niwe ariko araraba uburyo navunitse ndi muhira. Christine Ndikumana amaze guhagera yaciye abwira abo bazungu ngo nasanze agwatijwe n'umukobwa. Hari ntabwo ari umukobwa yarangwajije, yari uwo mugabo yari ahari. Bice biboneka ko agomba kunteranya n'abo bazungu kugira ngo arabe uburyo yo kwifatira rijya shyira hamwe nari nyobwe. Okay. Birarengaho njya muri Amerika. Muri Amerika asangayo ndamumwikana ibintu ashira sister wanje yari Bujumbura. Amaze kugera Bujumbura Christine Ndikumana yagiye mu modoka atelefona mushikanje aramubwira ngo ntabwo ushobora guhagarara nuzutora ibintu. Okay. Mushikanje yiruka inyuma y'imodoka mu gihe Christine ari kanyonga imodoka aranka guhagarara, mushikanje agenda ariruka, Christine arekereza ibintu mu modoka avuga ngo nutora. Avutse yabyo muri 2015. Hari akajagari kabaye mu Burundi murabizi muri 2015. Aje muri bino bihugu by'abazungu yaje kugira ngaho ko ariko afasha impunzi, hari amafaranga ariko abatororeza, arayorora amafaranga mugaba ayo mafaranga nta hamwe nigeze mbona ariko aje gufasha impunzi z'abarundi. Mbona yuko biri mu bubeshi. Muri ico gihe muri bino bihugu by'Uburayi narindimo naragiye kuvuga ijambo ry'Imana ndavuga mu Kirundi nabasigurira mu Congereza. Twinjiye mu mashengero atandukanye. Ntabwo nigeze mbona narimwe asengera abantu bari bagwaye bari muri ayo mashengero. Mbona zani ntahe zivuye muri audio avuga ngo bariya bakize. Atabo yasengeye. Sa? Kandi atabo yasengeye ngo ubibone. Atabo yasengeye. Izo ntahe none ayo amavideo yacagenda kuyafatisha ahandi hantu canke byaca bigenda gute? Ntabwo yari amavideo yari ama audio. Yari ama audio gusa. Yari ama audio ntabwo yari amavideo. Okay. Kubera nimba twagendanye imyaka 6 ku muntu akorera Imana asenga abantu bakumva ngo bakize ni wari kubera n'umunsi n'umubona mu rushengero basengeye abantu. So reka ndakubaza akantu. Urumva wewe Christine Ndikumana mupfa ko hari akantu yigeze kugukorera muri in the past ntimupfa yuko yoba ari Illuminati? No, ivyo ndabigeraho mu nyuma. Okay. Ivyo kugira ngo ndabigeraho ni uburyo yagiye arahinduka. Okay. Kubera mu ntango koko yari yarahamagawe n'Imana mu buryo wabibona ariko mu nyuma agenda arahinduka bivanye n'ukuntu abantu bagenda barasazwa n'ivyitwa ibitangazo. So tuvuye kuri ico kintu rero Christine Ndikumana ngaho ndamubaza nti zino ntahe numva muri audio genda agomba kubona amaso mu yandi hari umuntu usengeye akaza ashinga intahe nkuko tuzumva muri audio. Ubwanko rucarohera ngaho ivy'ubwoko vyituramwo nzobivuga ibindi kindi gihe birenze ko ndabitegura Imana n'indindira ubuzima mu mwaka wenzoba nabivuze n'ibindi. Okay. So duhereye ngaho rero ugacugera muri bijya bintu bijanye n'ibyo gukorana na Illuminati uburyo abikoramwo urabona ko avuma mu gihe yakoresheje ibikorana. Kuko je narigeze mbere kumufatana amavuta ndakubaza uvuze wewe mupfa yuko ari Illuminati akorana na Illuminati ntimupfa yuko ari akantu yagukoreye? No, dupfa yuko ivyo yakora turi kumwe bitaranga umukozi w'Imana. Ariko bijya vyagukoreye waramubabariye? Jewe ubwanje naramubabariye ariko nawe se yaraje gusabiza imbabazi je narazimuha okay. Urumva nturamubabarira neza? Je naramubabarira ariko ndacamubonamo amafuti. Okay. Kubera ko n'igihe baba bamubajije ivyanje kuri Zaburi sha mu Rwanda yaramubajije ivyanje aguma yidefendinga ariko ntiyemera kwaturaho ikibazo kiwe. Okay. None kubera iki wewe utababarira ngo gahere kandi bavuga ko uri umukozi w'Imana? Jewe naramubabariye karahera mugabo amanyanga yakora tukiri kumwe n'ubu niyagikora. Okay. Turakumeneza? So turi kumwe. Okay, so ugiye kuraba muri bino bintu by'ibikorane je hari amavuta nigeze kumubona na mbere ariko arisiga ndamubaza nti aya mavuta uri kurisiga asuku yavuye mbona atanguye kurakara no gushavura. Okay. Ayo mavuta akoresha rero muzogende murabize yuko Christine Ndikumana keshi na keshi akunda kuba ari mu rushengero ruri mu Kigobe. Muri ubwo rushengero ruri mu Kigobe nturenza abantu 300 cyangwa 400. Buri gihe ariko arigisha nta bantu uzobona batonze bajyanye umuntu agwaye ati nibamusengere. Muga mu gihe cy'igikorane kubera ko aba yisize ya mavuta abantu bazobomoka na stade yuzure.
none we ubizi gute igihe abari mu kigobe ko ataba yisize ayo mavuta? je ndabibona intuze ndabibona ibikorane imisabure karakoresha ndabibona kuvuga ngo barya abantu buzuye muri kijya gikorane ni gihe cyo Imamanda, gutanga rindira aho hantu, cy'abantu. rindira gute? Uri muri Amerika, ari Bujumbura, igihe atisize amavuta urabibona, igihe yisize amavuta urabibona. ndabibona Ubibona gute? ndabibonera ku muvuduko w'abantu. Chibamani usanga afite utuvuta yisiga kugira abibone. Ibintu kumango biteye amakenga. Yo no ndabibonera ku muvuduko w'abantu nje ndiko ndakubwira. Aha. Iyo agiye mu rusengero barabizi ahantu abari mu kigobe. Mu kigobe Minevame. sa Minevame kigobe. yes n'abantu imagine umuntu afise mu gikorane muri stade abantu barenga ibihumbi 200 mugabo mu rusengero ahari ntibarenga abantu 300 bro hari kibazo gihari. Urumva abantu dufise imyumvire itandukanye, Minyone wese nzi kuvyumva. Jewe kubwiwanje arigenza mvuga ati kubera iki nka Cristiano Ronaldo canke Messi bajya abantu bakomakomeye batavuka i Burundi. Jewe kubwiwanje yaba akoresha Illuminate, yaba atayikoresha, yaba ari amavuta y'Imana, je ntacyo bintwaye, ahubwo mvuga ati nimba Illuminati ikora nkakora ibitangaza nk'ivya Kristo, nanje nibanyereke nanje nkora ibitangaza. Ibisi ndi kumana nta bitangaza akora. Nta bitangaza akora kandi twama tubibona kuri video. Nibi, Tubabone muri Cote d'Ivoire. Makarero kimwe. Ntavyo wabonye cyangwa we ntubona. Bagiye kuri stage batwaye amabeki hama ukabona bariko baratamba bakize. None urya muntu ahantu yavuye yaramugaye mwarabibona. Oya none hariho abantu bosidukana niyo nka kurya basakaza bangana kurya ata kintu biteze. Mwaje ni kese abantu bakunda ibitangaza. Okay. Mu Burundi ko kijya gikora Bujumbura basigaye bizera ibitangaza gusa. Ya mu Burundi ko kijya gikorana cyabaye abantu bakabomoka wewe wombwira umuntu uzi yagendana ubumuga yakize. Jeff témoignage z'abagenzi bakize. Mbwira uwo muntu wari bantu bamumenyerera. Nzomuzana mu kiganiro gikurikira. Uwamugaye kubera ko abarokore benshi problème bafite ubwoba yagwaye umusonga kwizosi atangura kuvuga ngo umukozi w'Imana ngusengere ngo ndagwaye umusonga kwizosi ngo n'umusonga wakwijyana. Ubu muri wewe yaba boss wawe yaba nawe muri mwebwe nta na rimwe rihora ribura yuko muba mufise ingwara runaka. No mudagwaye agatoki basha. Agatoki karagwaye ubu rero wavuga umukozi w'Imana asengera agatoki karagwaye ako gatoki kazokwikiza wibaze kuzona usaza ako gatoki karagwaye. Nzosengera kuri ahubwo rero nivyo kora agatoki kamaze imisi kagwaye nzosengera muri kanguka ndabe ko bikunda nzoshanda gushinga intara. So yeah, none Chimamanda Jesse hari ikintu ntumva. Twereke ati bijya bitangaza sivyo like twumvishe ntavyo tubona. Umuntu yaje wenyine akaza akavuga ati okay ni jewe nari meze pana ijya audio ashaka kumubona live. Live. Akavuga ati jewe nari meze kunuku raba nari mugaye maybe kuguru kwanje ko ari guhengamye gutya uko arahengamutse. Ya naho yoba yavuye kwa Satani. Adinoke. Mugabo mu gihe tubona yuko ibyitwa ibitangaza koko biboneka bifadika ku bantu tuze tumenyereye bagendana ubumuga icyo ntacyo bintu nkanavuga nti Imana nayo irakora ibyawo ndaba. Okay, nibaza ko ari umuntu agerageza kubitahura twarabyumva boss wacu. So jemba ndifitiye ibibazo byinshi kuko urumva Chimamanda hari ibya Kristo ndikumana je Kristo ndikumbana iyo ndari nka bajya abantu bo muri Visit Burundi. No hita ndamuha kontra y'ubuzima bwiwe bwose. Kubera ubona atari kwamamaza igihugu neza. Ariko kwamamaza igihugu? Yeah. Mu biki uko biri kose kwamamara aho baravuga ati hariho umurundi ari gukora ibitangaza. Ibitangaza n'abaganga yo bikomeye iyo nganga. Chimamanda we ko wigira nk'umuntu atabona we cyangwa ibyo mbona Jesse ibyo tubona ibitangaza nyabakire cyo nabazira ibitangaza nyabakire.
none bajya abantu baza ega hari abantu nabo nyine bifuza kumenya ati none nimba ari imiti akoresha imiti y'ubuhe bwoko kugira ngo Freemason abakoresha ibyo byo bakoresha ikaze nk'iyo Chris Ndikumana akoresha n'abandi babigombye bobikora ngaho niba bagomba gukoresha aba Freemason bizoshoboka ya gute uzi abantu bakoresheje imiti bikabananira ngaha nyine ngira ngo birirwa ntibaratomboreraho abandi batomboreye niyo bamara gutomborera mu bazungu bizashoboka Chimamanda ikintu mupfa ndumva kirakaze nubwo uvuga ngo waramubabariye I don't think so. abagabo bazosubiza hamwe genda ariko hano ikintu agomba kuvuga mu bintu by'Imana n'iby'isi n'ibintu bibiri bitandukanye ndabizi ko hano abantu bazontuka kubera abafana Kristo kubera gukora ibitangaza ibintu by'Imana ntabwo birabirwa mu bwishi iyo umaze kurabira mu bwishi uzosanga na Diamond afise abafana burya muri iyi si tubayemwo nta muntu asumbya abafana Satani ndibaza yuko Satani ariwe afise n'abafana benshi gusumbya n'Imana banashaka mugabo kubera ko ari byo arimwo ari byo yahamagariwe aremera ngaho akabikora so abantu musenga Imana ntimuze murabire Imana mu bwishi muze murabire Imana mu kuri gusa no mu muco problème tuba tugira mu Burundi tuvuga ngo yarujuje ngo rero ko yujuje ngo roka ndamuhakazi ibyo ni ibyisi nabihuriye n'ivy'Imana reka ibyo byese ntitubyinjiremo ariko gusa iyo ni imyumvire yanjye ni nk'uko iyaba wavuga ati n'umuntu ndonse nahita mvuga ati Chris Ndikumana ngo dukorane kuri ya gateke nico gituma nari mvuga ati je ndi muri visit Burundi yoba kontra y'ubuzima bwiwe bwose ibyo ni ibyisi ntabihuriye n'ivy'Imana ejo bundi barateguye Best Influencer Award ariko nicaye saa tanu z'ijoro nako saa yine gwe yes the idea is good ariko abarundi vraiment mudutegurira ibintu byiza mushireho amastandard aba bastare bacu namwe musetting standards so nubona ukuntu twe dutegura ama event that's why turabanyuma uzogenda uraba ama image y'ijya event ugereranya n'ayandi ma event y'ahandi hantu usanga turi kuri zero turi muri mwe ikintu kica kimbabaza event nk'iryo ugaca wumva yateguwe n'umudiaspora ugasanga bariko bategura ibintu by'uburofa idea is good muga ntushobora gutegura ikintu ngo ni best influencer muteguriye ku Murundi umuvuga ati ubu niwe wa mbere best influencer ubundi umaze kumuha ngo best influencer umuhaye titre ariko aserukira igihugu mugaca mutegura event y'uburofa that's bad is bad abarundi twihesha agaciro dukora ibintu bimeshe niho bazotwubaha n'abandi bantu so kuri rya award niki wayigaye image tout simplement en fait je nagaye ukuntu presentation abarundi ntituzi gutegura ngo tu presentation ntituzi gutegura ibintu bimeshe ariko jewe ndategekanya gukorana ikiganiro n'urya muntu yakoresheje yatanze ijya award kubera aba muri Amerika biboneka yuko we yasizeho urubuga ngo abantu bitoreye hanyuma bacu bahitamo fan sinzi ko sayo barakoze ntabwo ndarizi hari amakosa yahabaye menshi byo kurumva bamo na Warda bose baraje ba Mipro bigeze bababwira ko babera iminye basi nka kujya bo gukuramo ntibabikubwira ukaza kumaramara le dernier jour rero kintu ntashimye kubera urumva umuntu danje promoter kubera ko ari imbonera hariya kure yavuze ati hari umuntu yabimubwiye avana amubwiye ati ntiwiriguraza baragukuye mu abantu batabimenye barasunajeje impuzu nziza baraza kandi ntibababwire ko bamaze kubakuramo byo byarambabaje sana kubera ko urumva ubutumye umuntu aza kumaramara mugabo urumva ari rya mbere ntitwobigaya umuhindi mushasha bamavangura atera amabavu ufite ikintu mfitiye ko probleme
ego urumva processes ukuntu batora ibiki usanga biri mare organize, ariko ikindi mfise ku barundi cyane cyane ukuntu Mm, dutegura event, ibintu dusohora ama image nico kimwe n'ayandi ma YouTube. mm, Je cameraman wanje arabizi, iyo mm, basohoye ama image mabi canke iyo basohoye ibiganiro mbona umango batateguwe, mm, like uh, mm. I don't like it, birambabaza urumva. Yeah, So Yeah. uzoraba ama event y'iwacu cyane yeah. cyane nko muri ibi bintu bya entertainment, Mm, uzosanga stage ari y'uburofa, ucundabira nk'ijya stage yari ihari hajya yeah, kwanza, kubera ko iyi event nk'ijya bayikorera mu kabari yeah, yeah, cyane rwose. Ico eh? nico, ico nico, ico nico. Kubera ko bayikorera mu kabari, like n'abantu bari profit driven, bakora ibintu ku nyungu z'iwabo. Yeah, Like, sinzi ntibiyumvira ati image uzorabe, genda bivugiraho, uzorabe mu Rwanda bakoze event, yego. ama image asohoka ukuntu abameze, usanga bageze kuri niveau yo baheba, Uko bagenda kuri nukuri niveau yo cyane. muri Nigeria, Yeah, yeah, you know. yeah, Ariko Yes, twebwe uzorabe niyo bakoze Miss Burundi, yeah, uzosanga udustage ari utw'uburofa, yeah, yeah, ugasanga yeah, award batanze ni ya 3 million. yeah, cyane rwose. Fate ugaje usanga nk'umusitari nka Mono agiye ngo agiye gukompeta muri event batanze award ya 3 million. Yeah, Come on yeah, yeah, guys, yeah, yeah, like uko nugusetinga yeah, low standards. yeah, Ya 3 million ni 250 dollars. yeah. Usanga umusitari ngo ugiye ngo muri award ya 250 dollars. That's some nonsense, that's some bullshit. Yeah, it is true. Reka duhere kuri Chimamanda akajambo kanyuma imbere yuko turangiza, hama Minyoni uracurangiza and yeah. Okay. Murakoze rwose cyane. Icyambere muri kino kiganiro ntabwo twari seriye cyane, ariko twariko tuganira ibintu bijyanye nko kuyaga bisanzwe mu buzima busanzwe. ntabwo iyi minsi yose mbabarira twe turaganira turuhurira imitwe Cyane rwose cyane. Cyane rwose ndabishima. Icyambere hano ndashimiye uno boss wa Minyoni, bari Minyoni nyene hano ta Fred hano ari muri Amerika ngaho. Ndamushimiye cyane kubera ko yahisemo guteza imbere Minyoni kugira ngo hagire urundi rwego ngaho yigeza. Ikindi nacyo mukomerezaho haba hano rubuga rwa Yagate technology tesho ntumbaze mbate ya rukomeze gukurikirwa n'abantu baza kuraba ibiganiro mushikiriza, kuko ibiganiro mushikiriza ngaho birakunda kubaka abantu benshi bivanye nka bidemo mukoresha abantu basobanukira ibintu by'iyobokamana, birakunda gufasha abantu cyane. Imana iguhumwisha rero hano Yaga kona barafashije ngaho gatraining no muyigeme wacu hano Minyoni nawe akomerezaho nawe n'Imana imuhumvisha imuzamure gusumbya, kandi n'abarundi dukomeze dushigikirana gose cyane kubera ko hari igihe dukunda gukora iby'abanyamahanga, dukunda n'iby'iwacu. N'abandi badatahura ibyo jewe mvuze ntibaze gutuka runo rubuga hano batuke jewe ku gatwe kiwanje, uko abarundi benshi yewe umvise ndiko mvuga nk'abitwa abakozi b'Imana harimo Christine ku Mana, bakunda kuza bavuga ngo mwe mugiye kubona ibara, mugiye kubona umuriro, izo mvuga zanyu zirazigiye kubereka. Ya batuke jewe ntibatuke izo mvuga kubera mwe muri abanyamakuru, mugiye muri abanyamakuru dukoresha ibiganiro kumvaho mpagaze. It's okay. Yeah, so nico navuga ngaho Imana ibaho umugisha kandi ngende bazigama, turabakunda rwose cyane. Bon, ndabashimiye abankunda n'abatankunda, bien sûr je umuntu atankunda bigenda mubwira ati merci beaucoup, kubera ko urumva nta muntu ari oblige gukunda abantu bose. Ubonye Chimamanda tubanye neza cyane. Thank you. Yeah, nibyo tugwiza urukundo, tugize amahoro no gushigikirana, nibaza ko ibyo by'ingenzi. Thank you. Yeah, thank you Minyoni, thank you kuba kunze Yagateke. My God, numva no bahera. Ari akantu nogenda ntavuze. Mana ibintu bya entertainment burya nabijemwe ntabizi bien, you know. Bro, like ahi Bujumbura hariho amaslay ni hatari bro. Yeah. Ofete ugiye nabi barakumena. Yeah. Hariho nk'isirey twahuye iramena, ndavuga ati asha uranyemeje urankoreye akantu. Baguhora iki bavuga
like uruba nta mutima mubi ibintu ndiko ndabivugana mugabo ni byiza like je yisire yingira ndayishire hanze ofete je sinaje muri entertainment ngo kugira ndabironkemwo amafaranga canke ngo fame Yeah. ibi simbizi uru rubanza ibi yo bitemwanye ntaje muri entertainment kugira ngo like duteze imbere entertainment yo mu Yeah. Burundi Yeah. ariko hariho abantu uhura nabo ugasanga ntibari professional n'amasireyi gusa Mu buryo Yeah. mu buryo how reka ndakubwire nahuye n'umusireyi sinzi ko ari umusireyi ugasanga umudada yitwa Nice Guy Mm. ujya namuhaye ikiraka ndamuhemba Mm. bro maze kumuriha aho kugira ngo ankorere ampe ikiraka twavuganye ahubwo agaruka kuntuma ko abantu bantera ubwoba bro Eh, eh izo ni imbwa man. ndavuze ati hariho abasireyi basaze mu mutwe Uwo muntu Nico yarazi gituma ni nakubwira umunyepolitiki. eh Ni umunyepolitiki. jewe comme no conseil akadada gakora kuri sinzi ko ari kuri Buja Hit sinzi ko ari Buja FM sinzi ibyo ari byo bro Neri, ni Neri. oya apana umudada yitwa Nice Guy nawe akorera ni kuri Buja ni kuri Canal Buja FM yes Buja FM kuri radio sigaye ifise televiziyo ifise kuri Canal Plus yeah Amutera ubwoba bwiki about what? ofete ni inkuru ndende ariko ndagacishijemo kugira ngo abantu baze baramenya ati ca wiyumvira ukora nko uca kuri TV mu ukaca wongera ukabasikama ibi bintu arimwo ibintu bitajana ku isi Uwo ndamufashe no muhonda man, no joke for me, no joke. bro umva umuntu kumuha amafaranga akongera akaza kugutera ubwoba Jewe no joke man, no joke. So aka kantu ndagavuze kugira ngo abantu baze baramenya ati ujya muntu ninde image yiwe imeze gute ibintu by'uburofa mu Burundi dukwiye kubisezerera Nzigo. tukamenya ati we need to be acting like in a professional way. Yeah. Anyways, thank you Mignone, thank you Chimamanda Moses, thank you ku bakunzi ba Yagatech. Tugiye kubategurira event possibly muri February kugira ngo dutanga ama award do setting ama standards. It should be good. We're gonna start working on it as soon as possible. Abakunzi ba Yagatech mura sharing ibiganiro byacu mugire comment. We love you guys. Ciao ciao.